Televidentenan, nos ta na Hubadastraat aki na cas di famia Cruz. Di den e caso aki cu un atraco lo tuma lugar. Nos ta mir'é ta drentando cura na e momentonan aki. Nos ta bay acerk'é awor aki un rato pa nos papia cun'é, pa nos haya algun informacion ariba e caso aki. Eddie, conta nos kico a sucede? Nan a atraca bo? Si, nan a caba di atraca mi awor aki. Cuanto hende? Dos persona, dos persona. Kico nan a haci cu bo? Bon, no, nan a bay gewoon cu, nan a bay cu local nan por a haya. Plaka nan haya, so mi ta tin plaka ku mi, ke outomatikamente ku e zover ku loke nan haya, nan haya un par di oloshi nan bai ku nan, i nan bai ku un PlayStation di mi hòmber, nan bai ku un par di kos, mi awor ke mi ta mi aña mi wak. Ta hende armá? Armá, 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 no, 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 no kara tapá, normal. Pe pueblo por wak, kiko kiko bo wak? Kiko mi wak, kiko bo wak? Dos atrakador. No, bo sa no, mi ta kere ku mi na bai duna mi informashon awor ki kere ku polis hasi nan trabou promé. Mi ta bai duna bes. Tur dos ta armá, tur dos ta armá. Un un ku pistol, un ku un ku kuchú. Paviamento? No, latino, latino. Spañó? Venezolano, venezolano. Boso no na kore bai tampoco? No, no, mi no sa no, nos no sa den kaba. Nan tin nos paden pa nos no sali ora ku nan a bai. Ke ora ku nan a bai nos a bin pafó ya nan a bai kaba. Bo porta tabata habrí na kas? Normalmente asina nos ta biba. Asina boso biba? Asina nos ta biba. Asina nos ta biba. Ke men nan a drenta bai. E mucha ta e mucha ta hungando PlayStation nan. Nan a bai riba djele ku arma i bai den mi kamber ku mi. I no kara tapa? No no, kara habri. Dos bril solo kla ta, nada mas. Arma habri habri. Bisa bon kla ta venezolano nan ta i ya, kla. Bisa bon kla venezolano sta. Nada mas. Nada mas. Ok, nan mi kaba ku e. Éxito. Esei ta palabranan di señor Eddie Cruz ku ta e persona den e kas ku a bira víktima di un atrako na momento ku e tabata paden. Dos persona venezolano a drenta armá, un di nan ku kuchú, un ku arma i kandela i kometé e atrako. Esaki ta informashon ku nos ta tresiendo pa bosnan televidente ariba un kaso lamentabel ku a sosodé. Pero naturalmente outoridat tin atenshon pa e kaso aki. Recherche ta atendiendo ku e kaso aki seriamente. Aparentemente ta menshoná ku tin un otro atrako mas den e bisindario. No ta deskartá ku ta e mesun hendenan aki a kometé e akto aki. Nos ta mantené nos televidentenan informá riba tur loke ta pasando ariba nos isla. Esaki ta djasabra den oranan algu promé ku unor. Pasá di diesosor di merdia na Hubarastraat aki na Ponton, kas di komersiante Eddie Cruz den e kaso aki.